seoses euro tulekuga on GNLS soetanud endale täiesti uue münditöötlemise liini ja ka uued paberraha sorteerimise masinad. Et mündiliini eripära on siis see, et kuna euromünte on ringluses oluliselt rohkem, siis selle mündiliini võimsus on ikkagi kordades ja kordades suurem meie varasemast võimsusest. Et kui me toome näiteid, siis selle mündiliinu võimsus on umbes 8000 münti minutis, mis tähendab siis tegelikult praegusel hetkel seda, et kogu ringluses oleva mündi ära lugemiseks piisab rahulikult, ütleme, 200 töötunnist. Paberraha puhul nüüd on meie masinad varustatud kõige uuema võltsingute äratundmise tarkvaraga. Nad suudavad raha lugeda, suudavad samal ajal selle raha õiget pidi pöörata, kontrollida, kas tegu on võltsinguga, on tegu õige rahaga ja suudavad siis samal ajal ka seda raha kvaliteedi järgi sorteerida. Ehk et sularaautomaatidesse minev natukene kvaliteetsem paberraha oleks eraldi sorteeritud ja see paberraha, mis siis ringluse jaoks enam ei kõlba, oleks eraldi sorteeritud. Teised eurotsooni riigid tegelikult kasutavad täpselt samasuguseid masinaid, et tegemist on, ütleme, sellise enam levinud sularakäitlusettevõtetes kasutatavate masinatega. Mõlemad masinad saavad tegelikult erinevalt tööd, et see spetsiifika on natukene erinev. Paberraha lugemise masinad suudavad lugeda 30-35 000 sedelit tunnis. Mündi seadmed jällegi 8000 münti minutiseks, et need näitajad on ise juba oma suurusjärkude võrra erinevad. Noh, kui me räägime nüüd inimese usaldusväärsusest või masina usaldusväärsusest, siis kindlasti masin eksib vähem. Samas ega ükski masin ei tööta ilma inimeseta, et täisautomaatseid süsteeme me ei kasuta. Et meie jaoks on mõlemad olulised.